Whaafitai mo le aitema, whaafitai mo tāpenanga. Ia e tofu ava ia aitema ma se lui tau. Amen. Ia le lui tau mo tātou uma. Whaapena whai ona toe whaamanatu mai ai, mai se lava le nei saunoanga a Iesu, ai fia muli mai a te au whaafiti oe ia te oe. Amo lo sa tauro, ona e muli mai lea. E mata whai ngō fier, talainga, ai le whai ngō fier ona whatiloina. Ona le mea silin whai ngatai a te oe maa o le whaafiti o oe ai e oe. O le whaafiti o le mea te manao ai, ma le mea te laulau iai, ma le mea te fia iai. Ai te whai le mea whina ngalo ai le ri. Ai a oloa na e malama, ma a oloa ina e malosi whale anganga. O i lai ma whai e o le whai ngō fie. Amene! Ia, mi ia le atua. O le ai lei pō, ma le lei sauninga o se sauninga whapitoa. O se sauninga mo le whaolotanga. Fola ai le whaolotanga le tātou wali o Iesu. O tau foi o talia le wala au, a mai se foi o tusi sa whapenlana tu ina atu ia, whaamanuia le atua i lau su mai. Mo mori atu foi whaafitai i lau manatu, whaamanoa ai lau teime te tātou te mafutai le nei pō, se e whanongolongo i le whangaina ma le wholaina le awhionga le atua. A wao le upo le atua, le upo le ola. E o mai ai le ola i a te oe. O lea ola e o i le ola e whavavau. Pea le whamai o Iesu le whawhine ai u i lunga o le vai eli. I na whatu Iesu a mai so winu a mai le whawhine ia. I le whiawea i mea Samaria mai uteia. I le whamenana sa wala mai oe sau pakete vai. E asua ia o vai ana i le whiawea ia tātou me tau tilo. Mai Iesu ana e loa. O le vai le nai te sau e asu e toi sau foi mai toi sau foi. E te toi fiailu pe iai. A o lo ia te au le vai. A e inu ai e te le toi fiailu o wae puna e o i le ola e whavavau. Te inu fofine. E iai le isi vai na te le loa. E se mai le vai lea ua masani a ia. Mai o te whapeatu fo ia te oe le fiafira nei. E iai le isi vai e whapenana e inu ai e le ngatana e maona ma e whapenana tali ai lo ngā lala ai taua i le ola e whavavau le vai lea. Amen. Le lai le fiafira nei no lea lai whalongolongo le folfolaina le upo le atua ia ngalelei le atua whamanuia le atua ia te oe ia ono sai mai soe lau tusi le Roma o lona mta upo e ono Roma e ono Roma no mta upo e ono su e uma iai tuspa ia whamolmole whao ngale a fionga le atua wa e su mai maoe su e uma iai po le palangi po le tuspa ia Samoa Romans chapter 6 verse 20 to 23. This is our reading for tonight. Whamolmole o te wala watu o la tātou tulai mo le whatawina le fionga whaitawina le fionga le atua. Let's all stand as we read the word of God. In respect and honor the word of the Lord, I want you to stand. And I want you to read aloud. Whamolmole e whaitau leo tele. Au e te pole tangata i o taftafa. Ma aia o i le fionga le atua. E sauni e whaitau leo tele mai le upo le atua. Angale lei le atua i le fiaf. Sauni e whaitau luos furu e o luos umaletonu ia. Awa sa unoa o tau male ami o tonu. Ina au na o tau i le angasala. Nia fo ini fua na ia te o tau ana mua i nā mea o tau mamai i nei o na pō. Awa o le winga o mea o le oti lea. Ao le nei. Wa tu sa unoa o tau na i le angasala. Ba wa whai ma au na le atua. Wa ia te o tau ni au tau fua e o ai i le whapaya ina. O lona winga fo i o le ola e whapapau. Awa o le oti. O le totongi lea o le angasala. Au le ola e whapapau. O le mea fua i fuina mai lea e le atua. I lo tātou wa li o ke riso Yesu. Le la whaitau mai na o toua le a whapenan ma lo losunga whapopo. Ana no whaitau lo whapopo ma lo les. A le la whaitau uma mai ana o tou sauri whaitau ia.
Fetalai oe I lau whanau le nei pō. Nā tia lau tangata e vai ma valea, o lau upu ma lau wanganga pa ia, ia alu ma le mana ma le whau unga, ina ia whaolaina se nganga i le nei pō, whamalo sia se loto i le afiafi le nei, ai vi ia ai lau fio, ia matua saia se nganga whala ve lave, ai ia whabe naona, whialo alua i lau mana ma lau wanganga i tutonu le nei mauta, ina ia whamanuia i lau whanau, ono Yesu o wala au tuai, amen. Lala mai lala. A whai o te fisili atu ia te oe se fisili whapea. Whaamata whai o le ale langi e le atua a e oti le fiafi le nei. E lo atua i lo fale, whai lau tau mawhtanga a e maliu whafo se i le fiafi le nei. A whai o le ale langi e le atua a e maliu whafo se i le fiafi le nei. E pei ona tutupu istangata. Whamata I te maua le ola e whamavau. Whamata I te iloa a e oti le fiafi le nei I se mai whafua sei. E te iloa e te taunu I le langi po le ola e whamavau. Are you sure if you die tonight, you're going to go to heaven? Ma ho faula o lo loto para se tali. Te le fa te tali mai ai tali a o ia te o la fisi. If you die tonight, if I die tonight, without a doubt, I'm going to go to heaven. E lua tali o le ima le le ai. O le tali e toru iai o kele o iloa. I have no idea. O le si lava me mai ioe. Ke alu. E lo fsili atu le a le fsili lo na lua e whapea. A whai e te alu atu le langi I le atua la atu mai la la mai. E fsili atu le atua I a te oe. O le hase mafua anga e ta tau ai o whatanga o e te urufale lo langi ali. O la lau kali o la kali I le atua. Pe a fsili mai le akua ia o le hase mafua anga ka kau ai o whakanga o e lo langi. O la lau kali o la kali I le atua le mena. I le ima mau atu fo ino fai le si tanunga o le sioti. O le masina fo ilea sa tanu le sioti. A o le malaya I o le mea le tanu o sioti. Ai loa le leia le mela alu el tangata. Ka ke fia ka ua fo sioki ka ke roa la alu ngaka le ola e whamavau. O isi o e tanu e le lopo fea lu el tangata. Ai mo oe le fia file leia o maua lo wava loa, maua lo manama. Wa e loa, e au loa ma se masalo salo, a fai o le ale langi e le atua e oti le fia file leia. Wa e mauti noa te alu le ola e whawa. A fai tele o mautino. Vai fa mai le tala lesta malo ia te Viliamu. E ai e se ola e whavavau. I ngau ka ngaka i. Fai aku ngei mau mea kele, ma ngei ngā lue ngai kele. Ai waku no ngai le ise mea whapenga. O whaku e sehane mea e fisili mai ei whapenga ia kia. Fai mai tangata nei, o I sore Viliamu e alo whamaia, o au ele whaia inga lau kaulanga. E ao lau fua I sa vai I a koa. E ao lau fua e kaua I polu.
Ngā o usila e kau la vea ai lo lima I mea kau kaulanga. A iei sa uponu ma Samoa e le kai pa ula o kaulanga. Pakola le mea e bisiri e whapea mai. A whai au laku I lunga ai le se langi. Le eise o lai whamavau. O a urka ngaka sili o ngā makua ngau a ango. O whakunea ka malo lea. Pe ke aruaku o iei le langi pe le eise langi e ke ngau a ango a. Mai le li e ha. Ai alaku foi o iei le langi. Pe le ei foi se langi e ke ngau a ango a. Ma lalo ko lo fam kalanga. Mai le lo fa ke anga e ke le maua le langi iau ngā luenga ma iau kaulanga. Po le ale kele o au mea ngai whai le kalesia e se ale mea ke mawai le langi ma le ola e whaavavau. Mai ai, se foi au e kala. Paku I anu kuspa ia e whaamamalama I a oe. Sini mo mua, e iei e se langi, e iei se ola e whaavavau. Awanga I masau salo I a oe, kumul kuspa ia I mori mau e iei le langi ma le ola e whaavavau. Kusa pe kau ke lei baba ai a whamail kuspa ia o iai o lai ai. There is eternal life. There is heaven. Amen. Ele kalapelo le upo le kua. Ai ele lang. Ale saka ua ke Paulo. O le oti, o le totogi o le anga sala. A le ola e whamavau o le mea foai. Pai whalongola o le mea foai fua. O le mea lofa, o le mea foai fua le atua I a te oe. E ala I a ke riso Yesu. E iai se langi. E iai se ola e whamavau. Whalongo le karia, KTV kau pasulu o whau pelua. E to telefo I o e momoi le fuefo le ele la tau te ala mai. O isi le ola e whavavau. A o isi le whalu maina ma le ino sia e whavavau. Lua lama I a ngofuanga. A kako feoki ngā le lua ngofuanga ka mai le kuspa ia. Pa mai o isi e ala whai I le ola e whavavau. A o isi e ala whai I le whawhanonga e whavavau. Se vai oi loe KTV le whenga ngā kuai le melea. Malama lama iei KTV wanga whaali iei le kua. A whai loa iei le kua ngā whanga ngei o le ola e whavavau. Ai maise o le hafi, ma se oli o lo whapena o lo whawhano I nai tangata. MATAIO lusu lima whai ube lusu whasu mo le ono. O na o atu ai leo I la tau nai le sala e whavavau. A o e ami o tonu e o atu I le ola e whavavau. O e ami o le anga e sala e whavavau. A o e ami o tonu e o atu I le ola e whavavau. E rei se maso salo. No whanga I e lua ua manilo le tuspa ia. E iai le ola e whavavau. Ia le ono whau pelusu malfitu. Aua tau te ngā lulua I me ai e pala. A o me ai e tu mau I le ola e whavavau. E fo ina atu ia te utou e le atali o le tangata. A wawa whaali to ina mai o ia e le atua le tama. E iai me ai e pala. E iai me ai whamai o me ai e te o I le ola e whavavau. Se vai o tau ia I le mori mau le tuspa ia. Alongo lai le si mori mau o Yesu a le ano fetalai. I le ia le sfulu lua sumalfitu fa upu ma lua sumalvano. Wa au mamoe whaalongo mai la tau I lo leo. Wa au ilo fo I la tau. Wa la tau mulimuli mai fo I a te au. O te avatu fo I le ola e whavavau I a te I la tau. La tau te le whano lava e o I le whavavau. E lema whai lava e se tasi o na whao I a te I la tau ai lo lima. O kare māngia. Mai Yesu o au mamoe. Pera kaka kafa o ese mamoe a Yesu. Pe o ese mamoe a Yesu. Tenga vola ki kilo mai aka. Ko fesili le leilo uso ngai kafa. Pe o ese mamoe a Yesu. Po o se oki. Ma Yesu e loa le leia o mamoe lo leo.
Koe whamai leo Yesu au o sau ia foi le ola e whaamamau mo au mamoe. E ai se masalo. Whekalainga ku sao. Ele mo mia se kau whaamalamanga. Ai whai kau ai ai ke malamalama ai ai mai karikongu ai ai. Mai e sau ia Yesu le ola e whaamamau mo ana mamoe. A whai oe se mamoe a Yesu lau sau ia le ola e whaamamau mo oe. Roma e lua whai upe fitu. E tui nā tu fo i le ola e whaavavau i e tu maupea i ngā luenga le lei. Wa lātou sa i ai le vi inga ma le mamalu ma le lei vale. Ioe, ku mau ale ola e whaavavau. I le kangaka o lo whapena o ngā ulau ku mau pea i ngā luenga le lei wa whaku le li e lau ke whakiko. Momo le ana mtau perofa e bolosu lima. O le mea foi le nei na fola mai e ia ia te tātou. O le ola e whaavavau. Fola mai e lea kua le ola e whaamawau. E le se mea whako a fola gei. Wale e mga fola mai e lea tua. Mai ai pia feta o le whengi nga tuai. Se o mai le whenga inga fau. Lea o tau nuu ia Yesu ke miso. Whaafonga i le tala a le IUTA. Whai upo e losu maltas. I o tautu mau i ate o tau i le alofa o le atua. Ma whātalitali atu i le alofa o lo tātou o li o Yesu ke riso. E o atu i le ola e whaamawau. E le to e fesilingia la e o e maa upe i aise ola e whaamawau. Whakalofa lesi lesi, whai ai vi ia le atua e iai le ola e whaamawau. O lo iai le langi o lo whapenana whatali mai, o le langi o le malo le atua o ina e iai le a, le ola e whaamawau. Le koe fesilingia i seis. Awa whangi e koe masalo salo iai. Alu sili lalo na lua. Whape whea na o maua la le ola lea. Whape whea na o maua le ola le e whaamawau. A wai fo i e whape nao na. O maua i le ola e whaamawau. O le kalesia, swhai wheau, te angelu po stangata pa ia. A mole whai loa mai, o ai e maua i le ola e whaamawau. Pa whonga la FAITAU atu. Ia ne tolu su fasu lima, ma le tolu su ma leono le fai upu whaafonga la FAITAU. E peo ni si tia i lunga e mose o le ngata i le vao. E au ina wha peo ni si tia i lunga o le atali o le tangata. Na ia le whano se tase whātua tua i a ia. A ia maua le ola e whaavau. Fai upu e tolu su ma leono. O le whātua tua i le alo, o ia ia le ola e whaavau. A o le whātua tua i le alo, e le ilo e ia le ola. A o le toa sa o le tua, o loo tu mau lava i o na lunga. Manino le leil fo te lainga al tus pa ia, o Yesu o le alo le atua fa mai o loo ia te ia, le ola e whaavavau. Le ana whetalai a Yesu o au leo le ala, upu moni ma le ola. I leise se ruatu le tamape a le ui ia te ia. Tā si ala tangata, o ia o le whaitotoa i le ola e whaavavau. E le lua, e le kolu, e le wha, e le kele. There's only one way and one way only. Po le ale fiku pilionga le lalolangi le gei, po le ale kele o kaka lalolangi gei, e kasi ale ala e ui umai. O na o Yesu ke riso, o ia o le ala, o le upumoni, o ia o iai le ola. E leo ia pura, e leo ia Hare Krishna, e leo ia mameta, le ai. O lo ia Yesu, le ola e whaavavau. Ma paua leo kangaka uku, iai le ola e whaavavau e le atua le tamaa. Me le kau ke le ui asa, ke se si akangaka. E le whape hoi o se roku e ke whaola i ngai. E leo se angelu, e leo se ngaka paia, e leo se whaifeau, e leo se perfeka. E kasi a le wa tuu iai le ola e whaavavau. Wa na o Yesu ke riso. Ave se pati mo ia.
Praise the Lord. Mo le maule yana sufitu fa upetoro. O le ola e whaapapau fo ile nei. Ia lato iloa oele atua moni atua tasi. A toa male ua e awina mai. O Yesu ke riso lea. Yo, o lena awina mai o ya te ia le ola e whaapapau. O Yesu ke riso. Luka sfuvalu. Fai upelua valu ma le fai upelua iwa. Ona fai mai leo Peteru whauta. Wa mātou tuua mea uma. Ai mātou murimuri atu ia te oe. Na whetare atu leo ia ia te ila tau. E moni o te whai atu ia te o tau. Ai stangata o tuua ia le fale. Po o mātua, po o uso, po o le awa, po o le whanau. O na ole mālo le atua. Vai o te tawia. O te tawia oe. Wha sautua se lau. E le ngata i le teimi nei. A o le ola e whaavavau. O Yesu la lea na sau ma le ola lea. Na pau foi leo tangata e te mwhai e ona e sao i le ola e whaavavau. Ai ei sesi ka ngaka e sau sesi e kale e sia ka waku. Awa lamangi au kou kalikongu iai. Awangi au kou kalikongu ai sesi ka ngaka e ese mai a Yesu. Ne foi fa mai ei Paulo ia. Ai ei sesi tala le lei e ese mai na ilo keliso. Ia anetema. Ia fe ku'u le ngā kala inga. Awa e pepelo. E kau whaavalea. Ai ngā pau leo le ka ngaka o lo ia ile ola e whaavavau. O ia fo ile ngā mai e le atua. Fai whaatasi le Roma e toru fai upa suma le ono. Leo tele Roma e toru. O Ioane e toru fai upa suma le ono. John 3:16 fa Samoa ia. Awa. Toi leo tele la, pa le la ngone au ma anga la sa fai mai lunga. Leo tele mai le Ioane tolu fai pa suma le ono a wau fa be lava ia. Pa mai na sa wa Yesu. Ya wana e fano, awana e fano ai e mawale a. Ia e maua le ola e whaamavau. Ia e sao i le langi la ia i le ola e whaamavau le malo le atua. Ai lei se au ngā o lei whai ngā lotu ma lei tapua inga e kako le ho i le langi. E mau kako mea whaaru le whau o whalesa, whau o whale o whai wheau, whau o pā, whai ange lea kaulanga ma lea kaulanga, a e oki mai ke le alu le ola e whaamavau. O la le au ngā o lo malos. O la le au ngā o lau kaukua. O la le au ngā o kele o mea sa e whaalu. A e maliu mai e kele maua le ola e whaamavau. A leo malilo le sau loanga le tuspa ia. O Yesu la e maua i le ola e whaamavau. O le vesini la. A e whapewhea la o ngā luenga i kele o lo whai. Kai ka ngeia kele a ka ngā luenga. Ka ke fia ngā lue mo whai ngā luenga. O ngā le mangako is. O le kele o ngā luenga e whai. O le amaua i oele ola e whaamavau. Whai o peleki ma whai o lea mea. Ma whai o lea kaulanga ma lea kaulanga. O le mangako awa. O le whai o kaulanga ma le kele o ngei me whai. O i o le amaua i le ola e whaamavau. A oi ka lo whai. E le ai. E le koe alo fo il whaamukalanga. Anga o o ngiso e kalesia. O lo kalikongu ai fo isi ngaka. E whakaria o koupe o keu keika ia ke au anga le o iele upo le akua. A whafonga mai fo iau au ngā le akua o lo o ngaka whapea. So le whasao le o ngā le fionga le akua. Awa e ke ingai ka ngaka ngai waku le langi le mau hai se ola e whaamavau i ngā luenga. Wa le mea lava lea o lo whaama lea inga kele o iskanga Samoa. Wa pe ala kou o le whai o ngā luenga, o le whai o kaulanga, o le whai o lea mea, lafo lea mea, wa kingo ange lea mea. Ai o mea ia mau hai le ola e whaamavau. Le hai whaamole mole.
Le ai e ke le maua se langi po le ola e whamavau i ngai au ingia ngā luenga e ke whaia. A le pa mai le Roma, a o le ola e whamavau o le mea fōa i fua. It's a free gift. La le mea ka o le mea alofa. E ke maua se mea alofa e ke alu ke ngaluenga mawaile o le mea alofa. E ai o le mea alofa o le mea au mai fua ia ke e ke le kau ngalue ai fua i mai ia ke oe. Alongo la le la fa maungi aku le fionga le akua. EFESO fai upe lua, fai upe vanu iwa mal se fulu, fa fonga. A wao le alofa tu noa wa fa aula inai o tau i le fatua tua. E le mai ate o tau fo i lea. A o le mea wa fo ina mai e lea tua. E le ona o ngā ruenga ina ne imita se tasi. A wao o lana lava ngā ruenga i tātou. Na whaia i tātou i ake riso i Yesu. Ina ia whaia ngā ruenga le lei. Na saunia na mua e lea tua. Ina ia tātou sawa variai. Alongo le mai lava se kau wha mamala maku le mea lea. Inga nge ke u wha se inga lo mafau. O le langi ma leo la e wha wawau e ke le maua i ngā luenga e ke whaia. Lea ufa meil kuspa ia e le ona o ngā luenga nei. Lale mika le ko kele ala ko ngā luenga wha pe o i e mawaile langi. Kalo whae. I ke le maua leo la e wha wawau i ngā luenga. E ese a mea ke maua i ngā luenga. O au ngā luenga ke mawaile kaui. E ese la le kaui o ngā luenga. Ai ese ale mea mawaile o la e wha wawau. Au ale whengingia ia le kaui o ngā luenga. Ma le ola e whamavau po le langi. Anga ua mangingo le kuspa ia. O le ola e whamavau e te maua i le whātua ia e sukeriso. A o au aluenga e ke maua i le kaui. Lai whamakala e paulo mta upu mua mua kolito mta upu e tolu. Whai upu e sulkolu e o le sul marevalu. Fai kauenga e kilo le iai e ese le kaui o ngā luenga ai ese lava le mea ke maua i le ola e whamavau ma le langi. Ai le ma whainga whaingingi ia o ngā le mea lea o lo whapengā ngei o ngā lape ai le kele o kangaka Samoa o le mangaku lava o le whai o ngā luenga o le whau o whalesa o le whau o whalo whaiwhiau o le whai o le pā o le whai o le mea mo whai lea peleki lafo ia kupe ma lafo ia kupe ma le mangaku o mea umangei e whai. E maua i le langi ma le ola e whamavau. Ka alo whae e le ai. E le o whai maile kuspa ia e le mea ngā. Ese lava le kaui au ngā luenga. Ese le mea ke maua i le langi ma le ola e whamavau. Leo lo kau mawhai e whamamalama i ake oi. Nanga le Roma e ono lo sumaltonu la koe whai kawaku. Roma e ono lu sumaltonu. A wā le oti o le tongi leo le angasala. A le ola e whaavavau o le mea fua i fua ina mai lea le atua i lo tātu alii o ke riso Yesu. O le mea fua i fua. O le mea fua i fua. Pe o kou wa whakaikainga. Pe o kou wa ele hai lakse le maki whewa e ngei malo ko olua. Ele se hai lakse nga whakau e maua. O le mea lofa le siko inga le kale sia malonga falkua. Nga mao ma ke malanga ngu sila mauskali e fai ia lea fo, e fai le fongo, o e fai ngā luenga i fafu. Ia nga mao mai le leo koe fo i mai wa luk fo e la koe fo i mai Samoa, fo i mai kako kale sia, fo i mai fo i whakingo kako ngā luenga i ei. Ai maka umal malewa lele, o whakalia koe ko inga mal falkua. Ia maka mai wale fe loai fia. Ai ke o koso mai ma ako, awaku e koso ku ulu le Hilux. Hape awoi. Ai ma ia sia Hilux. Ai o ma ku ulu le Hilux. Ai fa mel kala ko inga ia la sunga fa fe inga malo falkua o le kile o le lua Hilux. O le ma me alofa le malo ko lua i la su. O le mea alofa e le aisa u malosi ngā luai. E le aisa u kupe ngā luai. E le aisa mea ngā e whaia iai. Paula u mea whaia o lea kalia. Ngā o lou kalia o le mea alofa e au ngoma se mea ngā e whaia iai. Whapea la le ola e whaavavau lea ka la ngoma i e kuspa ia.
o le mea ke kalia, o le mea lofa le atua, o saunia, ale va mai Yesu, o au mamoe, e whalongo mai a ke au, e whalongo foi au mamoe lo leo, va mai o saunia, le ola e whavavau, mō la tau. E leo sau ngā luenga lai, ke whaia ke maua ai, le ai, na sau Yesu e saungi, ma whaakingo, ma liu lungo le sa kaulo. Pau ngā luenga mi ka ia ku al ngā luenga ngā sau Yesu e whai. Pau al me whai ka kou le kalia o le mea lofa. Kalia ma le loko whawhikai. Kalia ma le anganga fia ma le vivi i le li. Ma e whawhikai pēa ia so uma. E lisa ngā luenga e whai iai. Pēr kakau kawhawha, i au ngā luenga mi kai mai. Amen. Pēr i au ngā luenga mi kai mai. Ke lon me ngā leo whai e lea kua le me lea, e lisa ngā luenga ke mawai le lang. Wai lo le leia e lea kua. A whai o sau ngā luenga ke mawai le langi. E ke kulo i lumo le langi e whapea i lea kua. Oh God, I have done it. I did it, God. Lo le leia e lea kua ke mi mika pe aku i o ngā luma. E ke lea kua fo le vi inga ia ke ia. Ai o la kamu whai koe vi ia oe wa o lo wama losinga e loa i le langi. Mai le kua le ai, ke le whakanganga. O ngā whaia, a e saulo i le langi. Pau al me ke whamai e kia, my God, you have done it, God. You did it, God. Thank you, praise you, I honor you. You did it, God. O ngai avelo le vi inga i lea kua. A wā ua whai e lea kua, le langi ma leo le whaavavau mā oe, o le mea ua whoa i aku ia oe. Amen. Ai ese la le kau i o ngā luenga. O le kau i o ngā luenga ngai ai mo pale lima. Ai e kuspa ia. E le whapela e le angalo ngā lue. E whapela la le ai, awa koe whai ngā luenga le ai. E ese le langi, e maua le, ia Yesu o le mea whai fua. Amen. A o ngā luenga la le wha mai le kua kau ke ngā lulue ai. Amen. E ke maua la le kau i o le ngā luenga. E le leanga fo il fau le falesa, ala mo mia se falesa kapo ai. E le leanga fo il fau le fe au. Awa mo mia le be ngo fo fe au. Amen. E le leanga fo le la fo le kupe, awa mo mia le kupe fa kingo nga luenga. Ai fa mo le mole e ke mau ai le kaui. A o le ola e fa vavau e le o sau nga luenga. Fa ka fa e le o sau nga luenga. Fai ai koe fai le skaka e fai e le sau mea, e le sau ngā luenga le langi ma le ola e whamamau. Amene. Ka alo fai ka ngaka o lai ngā lulue, ma le mangaku awa o le lako malosi e lau kau ke mau ai le ola e whamamau. Leo e ka uaku ai ake oe ma le alofa. E leo se fia poko po se whamau alunga. Anga mangingo le afionga le atua. Inga ia e maua le ola e whavavau. A au ngā luenga e ese la le kaui au ngā luenga. Ke le mea ke maua le ola e whavavau ko e maua makaui. Amene. Wa i pālegi se kueli a mea ia. E le mai la kaui o ngā luenga ia ka kau ke whaia. Amen. Se whai kau mai ari. E wale a makuala e sa whai mai ari. Mo mua korinito mta upe tolu. Fai upe su kolu, su fa, su lima, fa fonga la fai kawak. E whaalia ngā luenga tangata taitotas. E whailo fo'i i le asu. A wae whaalia i le afi. E toftofa ina fo'i ngā luenga tangata taitotas i le afi po ua whape whea. A whai e tū maule ngā luenga se tasi na iāti ai. E maua ia le taui. A whai e whaamuina le ngā luenga se tasi. E mau ana mea. Peita iane e sao o ia. Ai peo se na ui mai le afi. Pa mai e ui ai ngā le maua se kau iau ngā luenga.
pa mai e ke sao pea amen la me wa lenga sao a le wa mua nga luenga o le langi e maua i le mea alofa Yesu nga wakumaoe e ke sao la ai le maua se kaui ai fa mai pei o se ngaka ngaui mai le afi la mangongi o ngaka ngaui mai le afi e mangu asua malama le lei mai le afionga le o nga luenga e ke mau ele kau au foi langa e pase au foi langa e fa mala ya nga luenga e fai awa e fa kau kia kau e mo kau kia kau yo lo fa mai amen le sabe ai pa wal me e sao io e manga ya o kala ke mingai e fa kali se ka ko o ku ai awa o ke fai aku ya ke o e fa kwa e ko la ngonga lo fa mala pe o ke mi ka ko ke sau fa fai o mai lumo le malo le atua o ga fa pe voi la ele mai ma we pe ang ko anga e fai kanga luenga se o ka se manga yo le va ko le e mau mai fai lo ngai si ala ke go fo le se me pe ya ku fanga fai lo go ia ka ma kia o first in class second first in science first class first amen e ko la mai lumo kanga ka e paki kanga ka e tau e va ku le ar ka makiki le anga le se mea ia ngale pungo am fa pe e kai manga ia la ka makiki amen ala lo kwa mai le price ala kwa mai le price ai ngale maka fu ales so le e kele yo me le la fa ka le mai ale langi ia ma le ola e fa vau e le ona o ngaluenga le imimita se tangata ele la fai no a fai la o Yesu e mawai a fai e mongi la ele o ngalwe o le ala o me fai o le ala o me fai o ke mawai la le ola e fa vau o awo mko mangi o alkala al kusfai fa fonga la le la fai tawatu mo mo te ala mta upelima fai upesu kasi fai upesu malua pa longo le mai la mai fa ka wingo va nga le al kusfai fa pe feo na o maua leo la fa vau io e o fa longo le me foi fua io e o lo o Yesu o ke mawai but fa pe feo o kalia ave ma ia o maua leo la fa vau o ke alo lo ai gal ponge o lo o ya ke lo la fa vau fa pe fea fa longo la fa ka wingo mo ke lit IOANE mta upelima 1 John chapter 5 o le fa upasu kasi marsu lua fa fonga la fa ka o le nei fo ile mau wa fo ina mai le atua ya te tatou le ola e fa babau o le ola lava lea wailo na alu o le o ya te ia le alu o ya te ia le ola o le ele o ya te ia le alo le atua e le o ya te ia le ola mai o le wa ya te ia le alo wa ya te ia le ola ai o le ele o ya te ia le alo ele o ya ke ia le ola ai fa mai o ia ile me fa malu i lunga longa ulu o le ale mea o le to asao le atua ke le yo kaka lai fe wa ia ai fa malu le ko asao le akua yo ngalua ai sea o ngai le o ya te o ele alo le atua o le vesili fa fea o ya ke o le alo le atua o le kali pa longo la fa ka wak fa fonga mai le la fa ka wak pe fa fea o ya o le alo le atua o le tolo mau le TUSI aliane evangelia o lo mta mo fa pa sulua a lato uma o ena talia o ia ma fatu atua ilo na swafa na ia vatu ia yo lemonuia ia vea ila to ma fa na wale atua ko fa ka kasi mai la a ilato uma e na talia o ia o e na talia o ia alu ma fatua tua i lona swafa amen na ia avatu ia yo lemonuia ia avea i latou ma fa naua le atua le ala la ke kalia i le ola e fa vau o lo kalia o Yesu o lo ia le ola e fa vau a e kalia la Yesu i lo loto ma e fatua tua i lona swafa wa e kalia fo i maleola e fa vau o le ola e fa vau le ka ai a keliso Yesu a e kalia Yesu e kalia foi ma le ola e fa vau kalia la i lo loko
Awa foi fa mal tu ser falinga tonu luas fulu falinga kon luas fulu le la kope mai la uri le ale la ko foi a ko mai awa fauta o te tu le FAITAU ma kui ya a fai ai se fa fo mai matatala mai o te ulu fale mate talisua mai o ia fo i ma kui la Yesu fai ko ko lo loko ai ka kala lo loko ia Yesu ma fa ulu fale Yesu lo loto ona etalia ile o Yesu ona ia te oe leo leola e whaavavau. Lela iele mea ka ora kalia o Yesu e avea mali i ma whaola. A whaila e whaafonga mai ngai po e kele i whaia se kakalo whaapea e kele i kalia inga lava Yesu. Ma e whaapea i wholau kakalo o Yesu e o a ora ka ngaka anga sala. O au loa e le ma whaia le angei ka ngaka o ngā maua le ola e whaamavau o le kele o anga sala ngā o whaia. E wa o sala mō, wa o loa wa lava lo toto te mangalo ai. O te tala lo loto i ate oe le fiafile lei, a fia mai e Yesu i lo loto, a vea oe mali i ma whaola. A e whaia lal ka kalo na ngā, vai whabeane o te whatua tua i lo swafa. A wa o lo swafa o lo i le ola. Kai mi ala ke whaia ka kalo ngā mwhauru fale Yesu i ake oe. O ngā fio maile o Yesu i ake oe, ngofo i kokongu i ake oe, o ngā vele o e tangata ua whanau fo, ua maua fo i oe ma le ola e whaavava. Te vai oe e mangingo le ala ua kau mai e le kuspai. That's how we receive the Lord and receive eternal life. Palongo le Ioane tonu whau pe tonu ono, ma le Ioane lima whau pe lusu malwha, wha maunia atili. Ioane tonu whau pe tonu sumaleono, ma le Ioane lima lusu malwha la FAITAU. O le whaatuatua i le alo, o ia te ia le ola e whaavavau. A o le whaatuatua i le alo, e le iloa e ia le ola, a o le toa sao le atua, o lo utu maulava i ona lunga. Ua sosola ngeia, ua makalakala ngeia, whare pui pui, ua makalakala uma, ia poku al whare pui pui. Wa ko ulu foi ma filifili sa ili mo paulo ma. E ke i fola le pulo al whare pui pui. Wale vai aku ua makala uma fai ko al whare pui pui. O le mangakula le ka maloa lea, ua sosola uma pangoka. Ua sosola i foi ma paulo ma. Fa mai o kango akulole i le ngaifi. O le apule i loko ola. O whai akulole o paulo. Aua ke whai ana ngā mea. Lea mau ke ingei hawa mau ke le o. Ke i ka maloa. Fa mai leo langa kala i a paulo. Wha mole mole. O le ase mea o te whaia i a ola i au malou ai. Mai paulo, i e kalia i Yesu, e ola i oe malou ai. O i o le li o le ola. Ma kalia i al ka maloa lea. I a le li, kongo le whare pui pui. Ua whapipi ili mo le pauka. Wa kuku i o ngā lima, wa kuku i o ngā vae. Wa le ima sesia mea o koe makala. Ngā pau ale mea lai a bangoa koe a le fofonga le pauka sa i le kuka makau. Wa whakalikali le keimi o ki ai. E whamailanga kala i a Yesu e. Whamole mole. Ia e manatua mai a. O afka umanga failanga kala i le pauka nga vale le chaula ia Yesu. Me le kuka wa vale e Yesu wa fa mo o fa ola mai o maua. E pe e una pe fi ho e fi kofo. E pe fa peranga fia fa me malia le le. E fa mal pauka le sole. E ke le kaukala so le mafau. E ke lo wa kaule sala ya kaua. Afa mai lo malo kaule sala, that means he admit he's a sinner. Wa kaule sala ya kaua kakaleanga. A o ia ngei ele aisa nga sala. Mai lo mal kala ka malo le leli ia e manatua mai au. Pe a e fio i lo malo. Na le fa kua ma le nguku sa ko koe. O le loko ma le nguku ko koe fa mai la ia ma kua mai Yesu o le aso ka ke fa kasi ma o le parkaiso
Le la kala go mai ia Paulo le Roma o lo tau pas furu fa upa iwa wa mai o le loto e tali tonu ai e o mai ai le amio tonu o le mutu e tau tino ai e o mai ai le ola le anga ola ile pau ka le ma mawai le ama go le pau ka le ola e fa va ke lo o le ala lava na tasi mo tato uma ai fia maua le ola e fa va o le loto e tali tonu ai o le mutu e tau tino ai. Le se si awala wa mai. A iei le fiafira nei, a fai te wha fonga mai e te le italia Iesu e vea mali imu whao. Pe a fai voi e wha fonga mai e ke le o mau ki ngoa le leia, pe a le ale langi e le kua e o ki le fiafi ngei, e ke makua e le o loa pe ke alu le ola e wha mawau pe le ai. O whai aku le ia ke oe, awangia nge e ku ua le ngai fale. Sau se e wha mau ki ngoa i le awhiri ei. Manga i olo walu lo wainga, wai le iloa po le ale langi e le atua ia te oe. I le ilo foi po a mea kupu ngei vai aso ma ngei masinga. O ke le wha fefe fo ia ke o koua nga laifa melkala al kuspa ia, kasi ngei mea le mau ki ngoa. O le aso e oki erka ngaka. Kwa le mau ki ngoa i le iloa e kako. Le iloa e oe, le iloa e au. E Paula le mea kau kei loa, e hao o na tātou sā uni, e ka kau o kako ka pera pera. Kau o kako ka pera pera. O le sau foi le maliu ma le oti ia e whai ale matua, whai le moto. I le wha pea e whai longa e le oti se tangata. A oa e le teimi tui mai ai e kui mai lava. I le wha pea kui mai ngai wha pea kui, anu se koe sau kai ao. E ai, a ua sau ai sau lava. Ai po le hale kai me kui mai ai le oki, wa e iloa e te halu i le ora e whamamau. Wa e mauti loa e te maua le langi. E le se me whawhewhea oe, e le se me whamasalo saloina oe, amene. O ka le mangai a upo le atua, wa malilo fo. O le mea fo le na e taura e siaki e lo tangata i le ataimi, ma le ataimi, ma le ataimi. O le kokele o kaka e fisili lea. O le alo, le ase mangaku ia oe, o le ale langi e le atua, ai oki le aso, e ke loa le mea ke anu iai. Kai lea o kala kaka mai, ke le loa le ngā mea. Se o le ngā mea whako ai loa pe au aku loa. I reise se loa le ngā mea i la lo. Ai o ke kau aku ia ke oe, e ke loa e ke le malanga, amene. Pe e lo uso nei tawatafa, ia e loa e te le ianu. Io e kaua e loa e ke le ianu. I le maliu o stina matua lea sa wala au mai o walu iai e whaile lotu ina ua. Wala au mai fo i le sunga le toa ina malo le fretua ua malanga le lo matua. Sa lotu mai lea sa. Wala au mai lea ua ruatu iai. Na pau ala au sili le toa ina malo le fretua. Na ta pena le lo matua e le ianu. Alongo le kari. Whaalua o ga mako whaia le kakalo o le wha o le kanga. O ngā halua i loa lea. E se mai ar kakalo o le wha o le kanga o le vang whai. Ma ngā koe whai. Ma koe whai. Tala le toina o ia le whaia le talo mulimuli. Na umaloa le talo mulimuli o le wha o le tanga. Sa vali loia i tonu le potu. Na lau atua i tonu le potu. Sui o na la ei. Ai wha fonga mai. Ua wha ei aku whafo. Ua wha bengang whakangisi aku. Ua halu le malanga le lo matua. Sa sili fo iai wa e sauni. E te lua whei loa i malo wali. Ma mai lo matua i o e wa o sauni. O ka le maanga i o lea kua i ngā maliu. E se le maanga i o lea kua i ngā kaimi. Amene. E ke iloa. E ke le ka walu au kango le lang. E ke le alu e masal salu po ke alu e pe le ai. A lea whail ka la paulo fa mai wa o tau le tau ale lei. Amene, wa iu ia te au le tau sirionga. Wa teu mo au le pale ole. Ioe, loa le lei le mea anu iai. Koe fisili le tagata leo taftafa. Whailo iai ea, wa e loa le mea te anu iai. Ah, wa e loa. Wa e mauti loa le mea te anu iai.
Amen. Praise the Lord. Yo, awa ke alu le loa, awa ke alu le malama. Amen. Anga le atua wa uma no fa malama tatou ia na mele ia tatou wo ma le mautinoa. Amen. Ala, sei ofisili atu la le afia. Sei lo au pa fai te loa e te maliu le te alu le ola e fa va. Sei la lo au. Ia ave le se pati. Amen. Ave se pati vi ele li. Ele ngalo ia te au lo tangi il fale aonga. Wo kangi a pe se pepe wa ku ngele aonga wo ka mai ka aonga al kai mile leo ke fai au. Fai kau ele lo kuspa ia. O fai kau lo kuspa ia o ki fia mama lama ke lo isi mea. Ai o kau ai lo le EFESO le lua. Fai upe valu, fai upe iva, ma fai upe sfu. Inga o fe mai le kala kuspa ia e le ono o ngā luenga le imimita setas. Ai vai lau kei. O ngā keimi lea oka e fai o ke fai la unga. O ke peleskei le au kalavou. O a o lesko mike le au fai pese. Ai o ke koe va aia le au le o ngā sa. O le makua pisia le ngā kaimi leo langa kaukua. Ma le mangakua sa ia ke au. O ngei mea uma so le o le afso swangi le aso ke alu ai e whafsa ngai ma le atua. Ia mau ai so ngofanga i le langi ma le ola e whawamau. E whai kaua kurkus pa ia. E makua ese ale mele le mafofau. Ese le mele fe mele kuspa ia. Inga o loa o le langi o le mea whai fua le atua e ala ia ke liso. E leo se ngā luenga le leo ke mi mika ai. E le whakanga inga e le li inga mea. O lau tangi la. O lau tangi e le ngata. O le tangi o loi mata fia fia. A le situ. O tangi o ngā o alofa le koa kele o ngaka Samoa. O le ase se le mea lea. Le ango o iska ngaka la kau kua. La e whai ala ngai au nganga ma le mangaku. O le langi e maua i ngā luenga. O lo e whaia. E vei ele le awa loa. Mai se le lei sauninga. E le ngata mo o tou au su mai ma fio mai le le fiafi. Ao e o lo matamata mai le TV. Ma le tio. E ao le teimi e whaasara lau e le lei sauninga. O le o tau watu le mea tonu o lo iei le fio ngā lele. Pule oe. Whaila oe filfilinga. Po fea e whai ai. A le upo le atua, fa mai le atua o laua fionga, e ma vai le langi male la lo langi, e le ma vai la upo. E ku mau e wha mau. O le upo foi le e wha ma sino ina tato, pe a kako waku le langi male ola e wha mau. Le lau ka waku ya ke oe le ngei po, ka lia Yesu e vea mali ima wha ola. O ingai ke mau ai le ola e wha mau. O au ngā luenga, e mauai le kaui ua saunia e le atua. Au foi e pase e au ngā luenga e whai. A ngā leo whamai kuspaia e kofo a kako ngā luenga. O ngā whape ngā leo, ngā ai pe maua le kaui, pe le aisa kaui. A le maua sau kaui, whamai ke kwa e la ngonga le mawhakia. O leu pulai ai whamai, you suffer the loss. You suffer the loss of many things because you don't receive a reward. Ai ui lea e ke sao pea. Ai pea o skaka e ui mai i le hafi. O le me vole awange e whaapenganga e pio pā. Awa foi nge e fe alo fai. Awa foi e ke au nga whaakumulima. Makua e kango iai. Amene. Fai e lo fai mea le leima lo fai mea ma fai. Awa lai whaakali le kau i o mea kako ke fai a. Tatou tulai ave se pache e vi aleli. Praise the Lord. Mo iri au fonga mai whaafitai a Yesu ono le ola e whaavavau a matu i a te oe. I oe whaafitai o le mea lofa Yesu i a te oe.
Pawhetai awana e masalo me alofa Yesu mo oe. It's a gift for you. It's a freely given to you. Whawhetai ei le li o lo me alofa wa watu ia choa. Amen. Oh, yes, Lord. Wonderful. Wonderful, Lord. Wonderful, Jesus. Thank you for eternal life. Thank you, Lord, for heaven. Yes, thank you, Lord. Thank you, God. Blessed be your holy name, Lord Jesus. Ai tātou te lei whai ule lei pō. Tui lātu le amanoa le lei a te oe. A whai olo iei le lei pō e te lei ta lia Iesu e vea mali ma whaola. E te lei whaia se ta talo e ta tala ilo loto e whaulu whale Iesu i a te oe. Olo wa whiawhi le nei e te ta lia ai le whaola tanga. Ma e maua i le ola e whamamau. Awhai whai olo e ai le nei pō. I la ua whasili atu e le mautonu e le mautinoa po whea tonu le mea e te hiu i ai. E te leo mautinoa. O la le me te toi alu ai e sau le pō le nei. Sau se e tū ma toi whai le tatalo ia e mautinoa i le apiapi le nei. E te le alu i lo whale le nei pō. Sau e whapenao na whamautinoa i le li. O le walau lo le tonu. A o iai so mana onga whapitoa i le afiafi nei po se mai. Po se te talo e se whasao tonga. Po se mana onga. Suma i le afiafi nei. Whaia se te talo mo oea e tele ialu lo aina ma lo whale. Lau suina le pese leo whai pese. A o lo afiafi nei. Suma i te talia Iesu. Se e talia le ola e whamavau o le mea whaifua le atua ia joe. E ala i lo whatua tua ia Iesu Keriso. O e fwoi e te leo matua manino le leipo whea tonu o lo iai. Lo soifua. E te leo i loa pe te anu le langi pe le ai. Sumai. Sumai. Iei so mana onga whamitoa. Sumai. Olo wamanoa lea. Sumai lo matala mai ao. Awa toi whatani. Come to Jesus is the answer. So much. To your prayers and all your needs. Nothing is impossible. I want to batali, shout. Come to Jesus is the answer. Yes. Come to Jesus is the answer to your prayers and all your needs. Nothing is impossible with Him. Come to Jesus is the answer. Hallelujah. Sauya Yesu moya betali Olau tatalo maoma nao Le aisemea e magata yateia Sauya Yesu moya betali Saulava, Sauya Yesu moya betali Olau tatalo maoma nao Le aisemea e magata yateia Sauya Yesu moya betali sing again. Sauya Yesu
Sauya Yesu oia letali Onao satalo maomanao Merai semea e vainata yateia Sauya Yesu oia letali Come to Jesus. Come now. Come to Jesus, the answer. He's the answer. Your prayers and all. Yes, to your prayers and all your needs. Nothing is impossible. Yes, nothing is impossible with him. Come to Jesus, is the answer. One more time. One more time. Sing it. Come to Jesus, is the answer. He's the answer. Your prayers and all. Yes, to your prayers and all your needs. Nothing is impossible. Nothing is impossible with him. Come to Jesus, is the answer. Sauya Yesu. Sauya Yesu, oia letali. Oia letali. Autatalo, maomanao. Autatalo maomanao. Aisemea e fainata, yateia. Sauya Yesu, One more time. One more time. Sauya Yesu, oia letali. Oia letali. Autatalo, maomanao. Autatalo. Aisemea e fainata, yateia. Sauya Yesu, oia letali. Yes, Lord. These are your people. Jesus, these are your flock. Yesu, o mai la tau ia te oe. Ele o mai a te au o oe o mai ai. Wa oe ana le upu na fola. O loa nganga fo'i wa e feta lai o lātou nganga. Ma o lātou lotu. Lea ua lātou le mamā. Ave ese fo'i le matamuli I luma o tangata. A ua mahi lava. Se I whaatino la ua fionga. Lau upu fola. Wa oe foi na e feta lai. A mato mamā e tau o I luma o tangata. E te mā e tau I mato I luma o lau ta māma o na angelu. A mato fia e whailoa o I luma o tangata ma tau o I luma o tangata. E te fia fo I e whailoa I mato I luma o lau ta māma lana au angelu. Le ia fia mai e le ia fiafu. Se e pai ma whaamanuia I lau whaamau. E wala tau tani I lau wala au. Wala tau ua mai ma le whātua tua. Wala tu ina tu sili mo mua. A whai ora teimi mo mua lea wa e sau ai. E te talia Yesu e vea mali ma whaona I lo loto. Whai eile te talo e talia ai le whaona tanga. Si I mai lo ao whaamole mole. Si I le mai lo ao. Lift up your hand. O e te mā. Raise your hand. Raise your hand. Lift up your hand. Raise your hand. Whaamole mole. O tō uma wa si I mai o tō ao. E mwhaino tō mai le avaloa le pito ai luma nei whaamole. A watau te matamuli. Su mai.
o tō uma lava leo si mai o tō ao. Teimi mua lea wa e tu lai ai ma e sa o voi te mā. O e te mā. E le whapea uma le melo o whaia le whilo e mauso. Ta si iwa fitu lima. Lua afe tangata sa e tono le whilo e mauso. Sa whaia le porkalame whapea nei. Sa launga le upo le atua ma whaia le wala au. No walu ai luma ma o te lia ai e su le napo. Whapea fo ila le fiafi le nei. Ei ma seisi, whamole awane e matamuni. Awane e sau tutu na e tawana e su mai ruma lea la lela whaita talo. E ta lia i e oe le whaorotanga. Ta lia i oe e su e vema li im whaola i lo loto. Ina ia e alu lo ainga wa e maua le ola e whamama. Alright? A whai te o e whafonga mai. Po e rofo mai lunga wa e matamuni e te sau. Ia e whawa o mai upo le te talo leo le au whai. O e foi leo lo e matamata mai le TV. O e whalonga mai le tio. Whataitai mai foi o e le te talo lava lea e tas. O le te talo foi lea e te talia i e su e ve mari ma whaola. O na e maua i foi lea o e le ola e whamamau. Ma le langi o lo whatali mai. Ai whamai o le loto e tari tonu ai o mai ai le ami o tonu. O le ngutu e tau tino ai e o mai ai le ola. Mo ini mai o tongo lo i luma nei. Whataitai mai te talo lea o lea o taita ia o tongo. Ia o tongo te talo e pe o au rawa upu i luma o le li. Ma ia tuu i ai lo loto o wā o lo sila le li i lo loto. O lo le pō le lei, o le pō le whao la tanga. O le pō e te maua ai le ola e whawawau. Leo tele, so sani mai fo i lise o lo tu mai la talata mai. Ina ia whape lao na whaitaitai mai le tatalo le lei o le whao la tanga. Sauni ra whaia le talo, leo tele mai, ra wao mai le talo lea. Lea tua le tamā, wa o whaalongo i lo feta lai mai. E alai lau upu fola. O Yesu, o lea lii o le ola. O ia o le ala, upu moni, ma le ola. E le aise se aluatu ia te oe. Se vala ngā wau i atu ia te ia. Wa wha walalo lo loto. Wa o le Mafo'e. Au o sau le leipo. Ma le loto wha walalo. O au o le tangata anga sala. E le aise mea o sasi lau sila whanga. Wa e loa anga sala umana o whaia. Wha mole Yesu. Wha mahangalo maya. Wa lava lo toto. Na malii le sātau. O te mahangalo ai. Wa o whātua ia te oe. O lo suafa o iai le ola. Wa te tala lo loto le pōle nei. A fia maia Yesu. A vea oe mali. A vea oe ma whaola i lo nei tangata. A fia maia. No fo tupu ia te. Wa o whātua ia te oe. Wa o ta lia oe le pōle nei. O lo loto wa o tali tonu ai. O mai ei lau ami o tonu. O le ngutu o tau tino ai. Wa o mai ei le ola. Whawhetai lau whaola tanga. Whawhetai lau whamangalo inawa. Ia vi ia lo suafa. Amele. Ave se pace e viere. Moe o loe whataitai mai le late talo le TV ma le tio. Ia e loa wa e maua fo i le ola e whawawau. O to umo lo iei luma lei. Pe mai le whamatalanga ni ane mo suma lua. Ai lato umo o e na te lia o ia ma whatua tua i lo le suafa. Wa ta wai lato o whalaua le atua.
I le nei po wa ve o le atali ma le afafile le atua. A me te le fatalofa i le se o tafa pa I vi ia le atua. Bless the Lord. Amen. Yo o leo o tō whanau whawira I le aso le nei. Pele I tū whamol mole whamopo. Pele o tō su matu nei tū lea te wakavale whamol mole. Uli matu sunga whamopo. Leina uma lava lea o tō ia talia le whaotanga. E whailono o tō su atu whamol mole le tū lea. Te ame se si pati au anga I atu I lako. Tō uma lea sa numa talia le whaotanga. Please come. Come this way. Patele sau pati. Patele sau pati. Ria leli. Bless the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Te lo valtala tu spaia e oli angelo le langi se tangata u salamo. Amen. Pati pea wa ngaya tuya. Amen. Hallelujah. Yeah, so mai te isi o to. So mai te isi o. Le lau te o e talo lo lua o na ngai atu ele talo mulmuli. A whai o e le na isau e tele o mauti noa le le. Pawa o mai upo le talo lea. Mo iri o tau whonga. Au mano te ia leo tau le tua. E iniso lau whanau. Wo mai o na e leo matua I mauti noa. There is a lack of confidence. I don't know why, I don't know how. But somehow they are honest to themselves and to you tonight. Na oe silafia le mafuanga e pe o ale o mawhaiai o na matua mautu o la tau lot. Pe e fo in mea o lo vai ai ma fa le tonu ai. Lo iei fo in mea o lo fa bena o na fa fatu unu ai le la tau savaliga. Leli, wana oe te silafia. A le le fiafi. Wala au te ia I la tau se te tano. E ga lue mailo wanganga pa ia I o la tau lot. E la tau te fia o I a inga le leipo. La tau te iloa o bauti loa lava. Leo la e whawawau. O le langi. O lo mato wanga I atu ia. Pa te tai mai talo lea. Lea tua le tama. E te sila fia lo loto. E te sila fia fo I mea lo tutupu I lo uolanga. E le aia se mea o sasi I lau sila whanga. O mea fo I leo lo tutupu I a tea. E pe wa ofisili ia ai. Pe o te alu pe le ai. A le lei po. Wa o sau I a te oe. Se e lofa fa mangalo mai au. O a o vai vainga. O a mea o lo fa le tonu ai pea. O lo wa lofa tu loa wa lava lea mo au. Fa mole fa mangalo au. Wa lava lo toto te mangalo ai. E o vala au I a te oe. O te fia maua le ola e fa vavau. E mai se le langi o lo fa tari mai. O te le masalo I lau whamanga longa wa. Ua lava lo toto. O te mama ai. I le leipo. O te whawhitai lau whaolatanga. O te whawhitai le ola e whamamau. O te whawhitai le langi o lo whatali mai. O te le masalo ai. Ai o te mauti loa pea. Wa o sauni tu foi ai. I se teimi te vala au mai ai. A o le nei lava fiafi. Wha mangalo mai au tama. Wha mangalo au loa tali I u loa file. I love you, Daddy. I love you, Jesus. And I thank you for eternal life. Aveleo sau pati e vi ialele.
Afai o Yesu mana onga whakatoa. E hoi so mai. O iei foi se nganga whala me lave i aso. Te roa. O lo fio le ri le fiafira. E le ngata o io le ri o le ola, o io le ri fa malo longa. A le olo tu sia tu lunga i, Jesus is the answer. Tu sia kolito lo fa be mai, he is the yes of God and the amen. O io le i oe ma le amen le atua. O le alo mana onga fa mai wa i oe le atua i lo mana onga. Toi amen le atua ya te ia. O ia fo ia pa ia tu ya te oe le fiafira nei. Sauli o le la fai te talo a fai o le tangata mai. Sauli o le fai pe nao no fai te talo mo le mai. A fai o Yesu mana onga. Pa fonga mai Sauli o la fai te talo mo le mana onga. A fai o lo Yesu nganga fala me lave. Sauli o la fa pe nao no aga ia tu le atua e fa manuia mo tu li ese. Pala la masa mana onga fa toa awane ma salo. E le o lo fa tua. Te so taila ia i lo fa tua nai le li. O io le li fai va venga. O io le li fa malo lo mai. O io le li tali manao. O ia lava le aioe ma le amene le tua. Awalane e masasalo. Amene pa fonga mai. A fai o le tangata mai. O te mana e tuulo lima i le mena e mai ai. Tuulo lima le mena e mai ai. O la to ia luma o le la talo e la fa e limo to ina. Ai o po fela va e tu mai ai. Tuulo lima le mena e mai ai. Sauli la ia si lunga le sio ao. O oe lo iai a se mana onga fa pitoa. O te mana e tu o lima fa pea i lo fata. Pa fonga mai mana onga fa pitoa. I want you to place your hand on your chest. Sauli la ia la tau suina le pese lea e pa ia, e pa manu. Hallelujah. Thank you, Lord. Tuatu lo loto. E pa ia, e pa manu. Pese iai. Tupu male ali oli. O le tua fai va venga. O le tua fa malolo mai. O lo swafa e tuli ai te moni. O lo swafa o lo iai le mana male pule. O lo swafa o lo iai le fa malolonga. O mato wala au ya te oe le fiafile nei. A wai le eise me fai ngata ya te oe. Chota ya tu lo loto le tua awane e masau salo. Awala nei masa sala o foi te pole tangata nei o tafa mo ili o fonga. Tu o au le bele na pasino tu ya choe. Tu o au awala nei masa salo. Ia fai ma le fatu tua. Fai ma le mautinoa. Famaya o le fatu tua lo mautinoa o be te leva ai. Talitonu la ia. Father, in the name of Jesus, I command the spirit of infirmity spirit, I bind you tonight. I break the hold and your power in the name of Jesus. I command every disease to leave. I break every power of sickness tonight. Infirmity spirit, I bind you. Go in Jesus' name. I rebuke the spirit of disease and the spirit of sickness. And I declare, be healed. Be healed in the name of Jesus. Pamalolo ila fanau le atua le pole nei. Pamalolo ia te la tou. Ile suafa o Yesu.
God, I also command Satan and his kingdom. I bind you now. Familiar spirit, I bind you. Spirit of sickness, witchcraft, I bind you in the name of Jesus. Take away your hand from the people. I release the power and the anointing, Lord. Touch your people and heal them and deliver them now. In Jesus' name. O Malawi Joel Paul Lei, Moeo lo yei mana o fa toa. Le tu o la se mana o fa FAITAU. Pa ya le pa ifo. Tani lo lato mana o le Paul Lei. Ia mi ia o etama. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amelo fa tai. Batale le fa tai o le ma sa salo. Batale fa tai. Batula vinga. Batula vinga. E pa ia. Aleluya. Yes, Lord. Talo. Pasolo, talo. Sega toina, talo. Otata la toluba. Amen. Ave sau pati leli. Pati mal talitolu. Pati mal pato tua. Toi fa popole ma la faftai. Faftai vai le tua lo tali mai a ciao le po. Faftai lo pai mai faftai lo tali le tua. Faftai awane ma sau salo. Oh, yes, Lord, we thank you. We praise you, we honor you, we glorify you. Hallelujah. Thank you, Jesus.